Primeiru-Ministru akompaña husi Ministru Justisa no Ministru Administrasaun Estatál, lansa ofisialmente edifísiu Balkaun Úniku Ataúro. Serimónia lansamentu ne'e realiza iha Vila Maumeta, Autoridade Administrativu Ataúro, sesta-feira, loron 14 fulan Marsu tinan 2025. Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão afirma, balkaun úniku ne'e sei fasilita sidadaun sira asesu ba servisu, liuliu ba prosesu desentralizasaun nian. Xanana konsidera, balkaun úniku ne'e di'ak tebes, lori hakbesik servisu Estadu nian ba to'o populasaun sira, hodi trata dokumentu importante sira. Asesu husi povu ba servisus. Ita temi muito bem, ita temi pasaporte, mas ha'u-nia biin, ha'u-nia alin-feto sira, ha'u-nia maun, ha'u-nia alin mane, katuas sira-ne'e, sira presiza pasaporte. O que é que ho dijitalizasaun ne'e? Ita bele fó asisténsia di'ak mós iha edukasaun, iha saúde. Moras iha ne'ebá, dook mate, labele mai, xefe de suku hatene, xefe de aldeia hatene, dehan ho ita moras ne'e, hodi médiku sira bele bá to'o ne'ebá. Tanba federál lansa iha Oekusi dijitalizasaun da saúde. Agora diz ba sira, keta tuur hein de'it atu sai de'it dadus. Sé maka moras bele to'o iha klínika ida, postu sanitáriu ida, tau naran ba simu, prontu. Mas ema balu ne'ebé la'o labele, doutór ke leba, la tama iha dadus. Ne'e mak ita labele uza dijitalizasaun ne'e atu hatama dadus de'it, halo relatóriu. Se ita fasilita ohin, Ministru Justisa ka Estatál, eh? Señór Tomás Cabral, ohin dehan katak nia bá to'o ne'e mak dada ne'ebá, husi postu rasik mós komunika ba malu ho. Iha ne'e naran sá? Iha ne'e, fatin ne'e. Maumeta. Oh, Maumeta. Mas Manatutu oan, Ataúro oan sira moris ne'e, ne'e la iha, iha Meta. Mas prontu, mai Maumeta, kontaktu malu tiha ona, ida-ne'e maka ita mós iha hela prosesu. Enkuantu Ministru Justisa, Sérgio Hornai, Governu lori administrasaun justisa ba hakbesik povu Ataúro, ho objetivu prinsipál hakarak hametin demokrasia no administrasaun ne'ebé efikás no efisiente liu ba populasaun Ataúro, kuandu atu trata dokumentu ruma. No sistema dijitalizasaun ne'ebé estabelese iha munisípiu sira, bele atende daudaun komunidade ba iha interese lejítimu ba pesoál. Setór ida-ne'e nian. Uluk liu, hakarak lori Ministériu Justisa ninia naran atu parabéns ida, dala ida ba iha ita-nia povu Ataúro tomak, liuliu husi na'in servisu sira. Ba iha autoridades tradisionais sira ne'ebé bele hamutuk iha fatin ida-ne'e. Ohin, nonu governu konstitusionál mai, hamutuk ho Ministériu Justisa, hamutuk ho Ministériu Estatál, no mós Ministériu Transporte i Komunikasaun ninian, lori administrasaun justisa mai besik tan iha povu Ataúro. Objetivu prinsipál, ita hakarak hametin ita-nia demokrasia. Ita hakarak hametin ita-nia administrasaun ida ne'ebé efikás, efisiente liu, atu mai ita-nia populasaun sira, bainhira sira hakarak trata sira-nia dokumentus. Hanesan Ministru Justisa, ha'u atu hatete saida? Ida, lori sistema dijitalizasaun ne'ebé mak ita iha, lori mai iha Ataúro, no mós munisípiu sira ne'ebé ita atu estabelese balkaun úniku para atu bele atende daudaun ona ita-nia komunidade sira ba iha interese lejítimu, ba iha identidade pesoál. Ida, ita atu ko'alia kona-ba pasaporte. Oinsá komunidade sira ne'ebé iha interese ba iha pasaporte atu habesi daudaun mai iha fatin ida-ne'e, hodi trata sira-nia dokumentu kona-ba pasaporte. Seluk, ita ko'alia kona-ba dokumentus ida importante atu bele hatudu ita-nia personalidade, hanesan ita-nia identidade, maka dokumentus BI. Importante tebetebes, tanba hahú kedas ba ita-nia, atu demonstra ita-nia lejitimidade, ita-nia personalidade, hanesan sidadaun, ba iha direitu, ba iha billete identidade. Seluk, mak ita atu bele haree mós ba iha rejistu nasimentu, katak sertidaun moris ninian. Ita hakarak buka hatene kona-ba situasaun sira-ne'e, hodi nune'e ita bele kontribui daudaun ba iha administrasaun ida, ba iha rejistu ninian. Ita komesa halo daudaun dezenvolvimentu ida ke maka'as ba iha lei estruturante sira ne'ebé presiza atu nune'e bele fó seguransa jurídika ida ba ita-nia sidadaun sira, liuliu ba iha rejistu nian. Terseiru, ita ko'alia mós kona-ba iha gia de óbito. Tanba ita ko'alia kona-ba iha monografia dezenvolvimentu ba iha sidadaun ninian, iha ema moris no ema mate, iha loron ba loron ita-nia oin. Entaun ita presiza iha dadus ida ne'ebé konsolidadu, iha distritu ida ba distritu ida, iha postu ida ba postu ida, no mós ba suku ida ba suku ida. Ita presiza hatene loloos, para ita bele halo planifikasaun ida ke di'ak, integradu iha edukasaun, iha saúde, no mós iha sira seluk tan. Ita presiza iha dadus ida ne'ebé detallu no komprensivu atu nune'e ita bele iha dadus konkretu nune'e ba iha. Nune'e mós atu bele fasilita ita-nia ema sira emprezáriu sira ne'ebé atu halo sira-nia rejistu. Lori besik liután mai iha rejistu ida-ne'e mai iha komunidade sira. Tanba ida-ne'e, ba iha povu Ataúro-oan sira, orgullu ohin ita lori tan balkaun úniku ida-ne'e mai iha ne'e, para atu besik liután iha ita-nia komunidade. Tanba ida-ne'e, hanesan Ministru Justisa ne'ebé hola parte iha nonu governu konstitusionál, ha'u sente orgullu iha prestasaun servisu ida-ne'e. Maibé ita seidauk loke an, katak iha traballu de kaza lubuk oan ida ne'ebé ita sei halo, atu nune'e bele preenxe servisu ida-ne'e bele ho kualidade i bele fó duni benefísiu ba ita-nia sidadaun sira. Ita mós atu introdús daudaun polítika ida kona-ba rejistu prediál iha territóriu nasionál tomak, inklui povu Ataúro sira ne'ebé iha rai, tantu rai privadu no mós rai Estadu ninian. Ita sei introdús polítika ba iha rejistu prediál, para atu nune'e iha dadus ida ne'ebé integradu. Ita sei orienta ida-ne'e iha polítika nonu governu konstitusionál ninian, hahú agora ba to'o iha 2028. Ha'u hanoin povu Ataúro-oan sira, ita hotu-hotu komesa halo esforsu ba ida-ne'ebá. Tanba ida-ne'e, ha'u hakarak lori Ministériu Justisa nia naran, liuliu Diresaun Jerál Rejistu Notariadu iha Ministériu Justisa ninian, halo servisu ida ne'ebé integradu ho akordu interministeriál ne'ebé Ministériu Estatál ho Ministériu Justisa asina, ho finalidade ida atu lori administrasaun justisa ida besik liu ba iha prezidente autoridade munisípiu sira, iha postu, iha suku, no mós to'o iha aldeia. Dala ida tan, ha'u hakarak fó saúde, votus ba iha ita-boot sira, liuliu ba iha ita-nia prezidente autoridade sira, para ke kuida ita-nia fatin refere, fatin ida-ne'e. Tanba ida-ne'e, mai ho hanoin vizaun ida atu lori administrasaun besik liu mai ita-boot sira ninian. Dala ida tan, ha'u mós hakarak agradese ba iha PNUD, ba iha União Europeia, ba ita-nia vizaun, ba iha Estadus Unidus, ba iha Nasoins Unidas ninia reprezentante, parseiru sira, liuliu embaixadór Indonézia, Austrália, no mós sira seluk, ita sei halo parseria ida metin, para atu nune'e to'o iha fulan Jullu. tinan 2025, ita bele konklui objetivu ruma ba iha dezenvolvimentu liuliu ba iha balkaun úniku nian. Tanba ida-ne'e, ha'u lori ha'u-nia estrutura liuliu iha Ministériu Justisa ninian, dala ida tan, lori balkaun úniku hamutuk ho ha'u-nia kolega Ministru Justisa, señór Tomás Cabral, lori mai Ataúru, para ita-boot sira bele iha konfiansa liután. Obrigadu barak. Nune'e mós Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral dehan, edifísiu balkaun úniku funsiona ne'e haat, inklui ho Ataúru. No governu asina akordu ho UNDP, iha tinan ne'e sei finaliza edifísiu munisipál sira, inklui sentru balkaun úniku ne'ebé sei loke iha Dili. Durante ne'e, komunidade Ataúru preokupa ho atendimentu pasaporte, no kuaze komunidade 3000 mak hasoru difikuldade atualiza sira-nia billete identidade, tanba edifísiu espasu kloot. Maibé ho balkaun úniku ne'e, bele responde ba sira-nia difikuldade no preokupasaun sira. Edifísiu balkaun úniku ita funsiona haat. Tama tan ho Ataúru haat. Mas iha kompromisu polítiku i iha mós akordu ho PNUD, tinan ida-ne'e ita sei remata edifísiu munisipál sira hotu, inklui sentru balkaun úniku ne'ebé sei loke iha Dili. Aproveita mós oportunidade ida-ne'e atu informa balkaun úniku ida Ataúru, la'ós osan kombinadu ida husi MAE ho UNDP, maibé ne'e mai husi FEDA, Fundu Espesiál Dezenvolvimentu Ataúru nian. Horisehik mós ha'u, Ministériu Administrasaun Estatál, ho liña ida-ne'e ita estabelese ba 459 sukus online. Horisehik iha Makadadi, ha'u bá to'o iha suku, sira konsege halo online, ho HP rasik liga mai iha administrasaun, i sei tama mai balkaun. Ne'e hatudu katak suku sira sente ida-ne'e mais importante ba sira. Horisehik mós sira informa dehan katak sira presiza duni balkaun úniku atu bá trata pasaporte, iha Dili konfuzaun liu ba sira. Mas ho prezensa ida-ne'e, bele hadi'a ona sira-nia moris iha rai ida-ne'e. Ohin ha'u lalika ko'alia nalu tanba ohin rona relatóriu sira. Kuandu ita estabelese iha Manatuto, hanoin dehan katak prezensa ne'e ki'ik. Mas de vez em quando, to'o ami-nia ekipa, sasán iha laran, mas esgota fali. Iha Baucau, ita lansa loron rua de'it, 400 e tal billete identidade remata, ita tenke foti fali husi munisípiu sira ne'ebé seidauk estabelese, lori taka lai, i mantein nafatin atu funsiona iha munisípiu sira seluk. Ohin informa mós iha ne'e tanba komunidade sira mais remotas ou kondisoens estrada de'it, entaun tau kareta iha ne'e para tékniku sira mak bele tun tuir ba iha sede do suku sira, para bele halo servisu ida-ne'e, nune'e populasaun bele hetan atendimentu positivu. Señór Primeiru-Ministru, membru do governu sira, ho konvidadu sira, ho ajénsia sira, ho fundus ne'ebé iha FEDA, ita loke mós estrada. Iha Makadadi atu tun fali mai Nakili, bele tama fali mai iha vila ne'e. Depois ida fali ba iha Arlo, bele kalan ami bá to'o iha ne'ebá ne'e sei tun to'o tasi. Para halo tiha illa ne'e labele izoladu husi transporte ne'ebé iha. Ita sei falta 21 quilómetros para halo koneksaun liña ne'e hale'u. Iha estrada, iha mós FEDA, iha mós Obras Públikas, mós fó asisténsia ne'e. Iha suku ka aldeia sira kuaze 80% eletrisidade iha ona. Falta balun de'it, i ida-ne'e maka servisu atendimentu ne'e tenke koordena malu para bele hahú halo tiha levantamentu tomak. Semana oin mai iha Ataúru, oras ne'e daudaun, vise ho sekretáriu Estadu na'in-rua, mas vise ohin ne'e, sira sai ba iha foho, ho Ministériu das Finansas bá halo konsulta ba orsamentu 2026. Ataúru sei mai iha dia 21, para sira bele atu haree ho Ministériu das Finansas prioridade sira ne'ebé maka ita presiza ba halo lansamentu ita konsulta para bele hetan OJE 2026 nian. Ba balkaun úniku Ataúro nia iha prosesu la'o. Totál populasaun iha Ataúro 12.453, mane 6.314, feto 6.139. Iha Ataúro mós, ho señór Primeiru-Ministru, membru do governu sira, hala'o hela atualizasaun ba kartaun. Iha difikuldade uitoan iha ne'e maka kuaze 3.000 populasaun iha ne'e presiza billete identidade para atu halo atualizasaun. Maibé edifísiu mós la sufisiente para atu halo atendimentu, i edifísiu besik hela iha ne'e, para sira bele trata tiha dokumentu sira ba Ataúro nian. Ha'u ne'e ha'u lalika ko'alia naruk tanba oras, maibé ha'u primeiru agradese ba membru do governu sira, deputadu sira, señór Primeiru-Ministru, ajénsia sira tomak, autoridades munisipais sira seluk, bele marka prezensa ba ami-nia konvite ne'e. Nune'e bele ita hakat pasu ida ba oin, lori halo prosesu ida-ne'e. I Ataúro ita iha ligasaun hosi TIC, kabu internet ne'ebé ita iha, ita mós asesu ba Starlink. Tanba kondisoens Ataúro ahi mate internet la la'o, ahi iha internet mós la'o fila fali. Aproveita mós atu informa ba populasaun tomak, hosi membru do governu sira, hosi sira lokraik ita sei inaugura. Husi Ataúro, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.